A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv. Yie Jiem En fin-saeng orqc, norm-norm leiz-baaix hmz nzuonx daaih buangh yie yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv dongh bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv yaac longc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv taanx jienv nyei kuv fienx yaac maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv za'gengh yietc liuz maiv haih dingh. Liuz Tin-Hungh nyei jauv za'gengh yietc liuz maiv haih hoqc duqv ziangx weic zuqc hnoi-hnoi mbuo hoqc jienv mingh, mbuo hlo jienv faaux yiem sienx fim yietc kang jiex yietc kang. Mbuo hoqc doqc yietc deix yietc nzunc Ging-Sou mbuo yaac bieqc hnyouv yietc nzunc, dongh mbuo aengx haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh camv jienv faaux orqc. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix dongh bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih fai zuov taux mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Yiem naaic mbuo buatc nzengc Tin-Hungh, mbuo hiuv nzengc Tin-Hungh mi'aqv, mv qiemx zuqc hoqc hiuv. Mv baac dongh mbuo caux yiem naaiv baamh gen, mbuo se maiv gaengh buatc Tin-Hungh dongh hnangv jangx hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei ndau wuov sin zaangc maiv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh nzengc. Mv baac zuov mbuo faaux tin-dorngh, yiem tin-dorngh se hiuv duqv mengh hiuv duqv nzengc weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mv baac caux ziangh jienv yiem naaiv baamh gen mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc hiuv camv faaux, yietc hnyangx hiuv deix, yietc hnyangx hiuv deix, yietc hnoi hiuv deix. Se gorngv mbuo hoqc hnangv naaiv mingh, mbuo cingx haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux. Mv baac dongh mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv yiem Ging-Sou biux mengh nzoih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo haih gaux duqv yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv aqv orqc. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou fai mbuo hoqc hiuv gan jienv Ging-Sou mingh nor, Tin-Hungh yaac za'gengh a'hneiv mbuo weic zuqc naaiv se Ziouv nyei waac. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux sienx fim. Liuz mbuo oix mangc taux yietc dauh nyei sienx fim. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Aa^mben nyei sienx fim. Aa^mben ninh maaih sienx fim, ninh longc longx jiex nyei ga'naaiv buov ziec bun Tin-Hungh. Weic naaiv ninh nyei sienx fim biux mengh cuotv. Liuz mbuo yaac duqv gorngv taux Enokv. Enokv benx kuv mienh fai maaih sienx fim, ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh hnoi-hnoi caux Tin-Hungh jiu tong. Jiu tong naaiv norm eix leiz se caux Tin-Hungh yangh. Weic naaiv Enokv nyei maengc ninh maaih sienx fim, ninh biux cuotv ninh nyei sienx fim ei ninh zoux nyei jauv caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz ih hnoi mbuo nzuonx daaih mangc taux Noyaa nyei ziangh maengc. Ging-Sou yaac gorngv taux Noyaa benx yietc dauh dongh maaih sienx fim. Ninh yaac fih hnangv nyei, ninh nyei sienx fim mv zeiz daic nyei sienx fim, mv zeiz biopv jienv nyei sienx fim. Mv baac ninh nyei sienx fim biux mengh cuotv bun mienh duqv buatc taux gorngv ninh za'gengh maaih sienx fim. Liuz ninh zoux nyei sic bun mienh hiuv duqv gorngv ninh za'gengh benx yietc dauh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Ninh nyei maengc maiv hnangv ganh dauh ba'tong mienh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Noyaa benx yietc dauh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo ni, mbuo maaih sienx fim. Mbuo nyei sienx fim, ga'hlen mienh, maiv sienx nyei mienh, fai mbuo a'nziaauc doic, buatc liuz mbuo zoux nyei jauv fai mbuo nyei ziangh maengc, liuz bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh benx Giduc mienh fai maaih sienx fim nyei fai? Fai mbuo zoux nyei jauv fai mbuo zoux nyei sic, bun ninh mbuo caeqv maiv cuotv gorngv, Ei, naaiv zoux nyei jauv naaiv maaih sienx fim fai maiv sienx orqc? Caux mv sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mingh hopv diuv, mingh zoux pe^li pa'laaix, mingh maaic ndie, ndie-biouv, fai mingh buov in, zoux naaic deix jauv, mingh nziaauc zieqv nziaauc dorn, fai gorngv maaih deix jauv. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor haih biux mengh gorngv mbuo maaih sienx fim? Weic naaiv se gorngv hnangv naaic, mbuo nyei sienx fim se benx laengz nzuih nyei sienx fim, maiv za'gengh dongh Ging-Sou gorngv taux nyei sienx fim. Liuz naaic nyungc sienx fim maiv tengx meih duqv njoux, weic zuqc meih nyei maengc maiv duqv goiv, bun cing gorngv meih mv za'gengh maaih sienx fim, ziangh jienv nyei sienx fim, dongh Tin-Hungh gorngv taux nyei sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv Yesu oix zuqc lomh nzoih hnamv longx oix zuqc zaah mangc ndorm zinh nziouv hmuangx mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, dongh mbuo zoux nyei jauv naaic, ih zanc doix jienv mbuo nyei sienx fim nyei fai? Fai mbuo zoux pien leih go mbuo nyei sienx fim? Weic naaiv, se gorngv mbuo zoux nyei sic maiv doix mbuo nyei sienx fim, bun cing mbuo nyei sienx fim maaih hnangv jangx gorngv maaih nyungc baav maiv dingc fai maiv bieqc hnyouv aqv, fai bieqc hnyouv dorngc, fai mbuo nyei apv eix haih hoic zuqc mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi mbuo mangc Noyaa maaih nyei sienx fim. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem fatv fai mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou ndaangc orqc. Oix bun mbuo doqc Hipv^lu Sou ndaangc liuz hitv dangh mbuo nzuonx mingh doqc Tin Deic Douh. Hipv^lu Sou 11 zaang gorngv taux sienx fim nyei mienh. Liuz da'cietv yiemc gorngv, Weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh mienh nyei zuiz, yaac duqv siouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnamv yie mbuo, laengz zingh meih Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen yiem ziepc nzaangc jaax siev maengh bun yie mbuo dauh dauh dongh sienx meih ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haaix dauh dongh sienx meih ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc sienx fim cingx bun yie mbuo duqv yietc liuz ziangh jienv. Naaiv nyungc sienx fim za'gengh goiv yienc yie mbuo nyei ziangh maengc, tiuv yie mbuo hnamv nyei jauv, tiuv yie mbuo nyei aapv eix, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, yie mbuo jangx taux Noyaa nyei ziangh maengc. Ziouv aah, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou njaaux yie mbuo taux sienx fim nyei jauv, bun yie mbuo nyei ziangh maengc hnangv Noyaa nor, maaih sienx fim, yaac zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv, jouh meih yaac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nzuonx daaih taux naaiv, buatc Noyaa nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv yiem Tin Deic Douh da'luoqc zaang da'juov yiemc gorngv, Noyaa zoux kuv mienh, wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa mbuo buo dauh dorn mbuox heuc Cem, Haam caux Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem da'luoqc zaang da'betv yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo beiv taux Noyaa nyei ziangh hoc caux ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, yaac za'gengh leih maiv go fih hnangv nzengc, weic zuqc lungh ndiev mienh, Ging-Sou gorngv, waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo hnamv daaih mienh kungx hnamv zoux longx hnangv fai? Fai mienh nyei jauv, mienh nyei hnyouv se hnangv Ging-Sou gorngv naaiv joux waac orqv jienv njiec, mienh kungx hnamv zoux waaic jienv mingh zeiz nyei fai? Se gorngv zeiz nor, bun cing mbuo yiem nyei lungh ndiev ih jaax hnoi se leih maiv go Noyaa nyei ziangh hoc, se leih maiv go Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux fatv, se leih maiv go Ziouv Tin-Hungh oix dingc zuiz lungh ndiev mienh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc naaiv kang baengc zoux bun lungh ndiev mienh zuqc buangh zeqc naanc buangh kouv? Weic zuqc lungh ndiev mienh waaic jienv mingh. Naaiv kang baengc dangv zuqc zoux orqv nyei mienh maiv haih zoux orqv jienv mingh. Mbuo cingx daaih buatc naaiv kang baengc nzengc camv cuotv yiem maiv benx nyei jauv, gapv zunv nyei dorngx, ndouv zinh, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei dorngx, mingh hopv diuv zoux pa'li pa'laaix nyei dorngx, nzengc camv yiem naaic deix dorngx cuotv daaih, bun mienh maaih naaiv kang baengc fai haah baengc nyei dorngx jiex cuotv jangv jienv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou njaaux mbuo za'gengh zien haic yaac mengh baeqc haic nyei. Noyaa nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc Noyaa nyei nyungc zeiv, haih donv duqv mbuo nyei hnyouv, haih bun mbuo hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai haaix dauh dongh maaih sienx fim oix zuqc maaih maengc hnangv Noyaa. Noyaa maaih sienx fim. Ging-Sou gorngv Noyaa zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih ih hnoi meih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Fai ih hnoi mbuo zoux horpc ganh nyei hnyouv? Se gorngv mbuo zoux horpc ganh nyei hnyouv, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac se gorngv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, haih horpc baamh mienh nyei hnyouv mv bei. Se gorngv ih hnoi mbuo gan longx Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh ziouc a'hneiv mbuo, weic zuqc mbuo maaih sienx fim. Mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem mbuo zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, lungh ndiev mienh waaic jienv mingh, mv baac Noyaa se benx kuv mienh. Ging-Sou gorngv Noyaa zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Baulo duqv fiev nuqv jienv Noyaa benx nyungc zeiv. Ging-Sou gorngv Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc jiex nyei sic. Tin-Hungh ganh bun mbuo dongh maaih sienx fim nyei mienh, dongh sienx kaux Tin-Hungh hiuv duqv nqa'haav hingv oix zuqc mbungh nyei jauv se hnangv haaix. Taux baamh gen nyei nyutc zeiv jiex fai setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix dingc zuiz lungh ndiev mienh. Naaiv za'gengh dongh Tin-Hungh mbuox mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen dongh maaih sienx fim, fai Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc mbungh nyei jauv taux nqa'haav hingv. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, cingx daaih bun mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sienx fim za'gengh maaih lamh hnamv fai haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv Noyaa maaih sienx fim weic naaiv ninh hnangv nor ei jienv Ziouv nyei waac zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maaih sienx fim, yie maaih sienx fim. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc biux mengh cuotv yiem mbuo zoux cuotv nyei sic. Naaic se ei jienv Ziouv nyei waac zoux, zeiz nyei fai? Naaic se ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv se gorngv Ging-Sou mbuox mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ziouc ei jienv wuov nyungc zoux. Naaic bun cing mbuo maaih sienx fim. Mv baac se gorngv Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx hopv diuv, mv dungx nziaauc sieqv nziaauc dorn, mv baac mbuo zoux naaic deix jauv bun cing mbuo maiv maaih sienx fim. Fai Ging-Sou njaaux mbuo gorngv oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux, fai maiv dingh liouh nyei gapv zunv zoux leiz-baaix zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh, fai mbuo maiv daux gaux, mbuo maiv lorz Tin-Hungh, hnangv naaic bun cing mbuo nyei sienx fim maiv zeiz dongh Ging-Sou gorngv nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Zien nyei nzunc baav mbuo maaih ziangh hoc suei fai maaih ziangh hoc mau, mv maaih qaqv haih zoux ei Ging-Sou nyei waac. Zeiz nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh, yie ganh yaac maaih ziex nzunc dongh maiv haih zoux ei Ging-Sou. Mv zeiz gorngv mbuo maiv oix zoux, mv baac weic zuqc mbuo ganh nyei aapv eix fai mbuo leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai ni, fai mbuo mau mv maaih qaqv fai ni. Mv baac mbuo zuqc nyiemc zuiz, guangc zuiz, tov Tin-Hungh tengx korv-lienh bun mbuo aengx souv jiez sin daaih lorz Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo aengx souv jiez sin ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Noyaa nyei lungh ndiev waaic jienv mingh, mv baac Noyaa benx kuv mienh. Ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev ziouc waaic jienv mingh fih hnangv nyei. Mv baac Tin-Hungh mangc mbuo ni benx yietc dauh dongh benx kuv mienh fai? Mbuo ni dongh maaih sienx fim nyei fai? Mbuo ni dongh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai? Weic naaiv jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh horpc zuqc benx jiu-baang dongh ziux njang yiem naaiv baamh gen dongh waaic jienv mingh nyei baamh gen. Sienx Yesu nyei mienh horpc zuqc benx njang yiem naaiv baamh gen, tengx dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh haih hiuv taux Ziouv nyei zien leiz. Hnangv Noyaa nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh maiv taaih Tin-Hungh, mv baac Noyaa benx yietc dauh zoux nyungc zeiv. Weic naaiv ninh cingx daaih maaih nyei sienx fim, ninh cingx ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ninh ei Ziouv nyei waac zoux haaix nyungc? Ninh gapv poux nzangv. Ninh gapv poux nzangv ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh. Naaiv norm nzangv za'gengh hlo nyei. Mv baac naaiv norm nzangv gapv daaih ei jienv Tin-Hungh fiev daaih nyei qorng, ninh zuotc jienv zoux nzengc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Noyaa, Noyaa ei jienv zoux nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Noyaa, Noyaa ei jienv zoux nzengc. Maiv maaih waac naaic gorngv, O Ziouv aah, yie zoux taux naaiv gaux aqv, mv oix zoux aqv. Mv maaih. Ziouv aah, weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaiv bun yie oix zuqc hnangv naaiv zoux? Yie maaih za'eix hnangv naaiv zoux gauh yaauc niaa. Fai Ziouv aah, weic haaix diuc yie oix zuqc mingh naaiv bung jauv, oix zuqc mingh zunh kuv fienx, yie yiem mingh mv bung gauh yaauc fai ni? Ziouv aah, weic haaix diuc yie zuqc zoux naaiv? Weic haaix diuc yie zuqc zoux naaiv? Noyaa maiv maaih waac naaic taux Ziouv paaiv nyei waac. Mv baac Noyaa maaih sienx fim nyei mienh, ninh se ei jienv Ziouv nyei waac, Ziouv paaiv ninh zoux nzengc. Mbuo maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv se gorngv mbuo zoux ei mbuo ganh hnamv buatc horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv baac oix zuqc zoux ei nzengc Tin-Hungh paaiv nyei waac. Aa^mben zoux ei Ging-Sou fai Tin-Hungh mbuox ninh fongc horc nyei, Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo buatc Kaa^in fongc horc ei ninh nyei hnyouv fongc horc, ninh oix longc haaix nyungc fongc horc yaac duqv. Weic naaiv ninh fongc horc, ninh zorqv ninh maaih nyei cun-gaeng cun-zuangx daaih, ninh maaih haaix nyungc ninh zoux zorqv wuov nyungc daaih fongc horc. Mv baac ninh fongc horc nyei jauv mv zeiz doix Ging-Sou mbuox ninh zoux nyei jauv, weic zuqc ninh zoux nyei jauv maiv haih biux mengh taux Ziouv Yesu, weic zuqc maiv maaih nziaamv liouc cuotv, Tin-Hungh maiv guangc ninh nyei zuiz. Mv baac Aa^mben fongc horc ei Ging-Sou njaaux weic zuqc naaiv biux mengh taux Ziouv Yesu longc ba'gi yungh liouc cuotv nyei nziaamv cingx daaih ninh zoux nyei jauv Tin-Hungh a'hneiv weic zuqc Aa^mben ei Ging-Sou zoux nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo fih hnangv nyei, Noyaa gapv nzangv ei nzengc Tin-Hungh nyei waac zoux cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac, ih hnoi mbuo ziepc zuoqv nyei zoux ei Ziouv nyei jauv, Tin-Hungh ziouc a'hneiv mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Maaih sienx fim nyei mienh ziouc haih njoux duqv ganh nyei maengc, yaac haih njoux ganh nyei hmuangv doic. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Noyaa hnangv nor taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic Noyaa maaih sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh gapv nzangv Tin-Hungh bun ninh gapv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, liuz haih njoux duqv ninh nyei maengc. Maiv daan naaic, ninh haih njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen mbuo oix njoux mbuo nyei hmuangv doic. Maaih ziex dauh hnamv taux ganh nyei fu'jueiv, oix tengx ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, maaih ziex nyungc za'eix hnangv haaix tengx duqv ninh mbuo. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim, maiv haih njoux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv dongh mienh maiv sienx Tin-Hungh hnangv nor haih njoux duqv fu'jueiv. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo zoux nyei jauv maiv haih njoux fu'jueiv nyei maengc fai mbuo haih njoux hmuangv doic nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih longc sienx fim hnangv cingx daaih haih njoux duqv ganh nyei fu'jueiv hmuangv doic, ganh nyei cien-ceqv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Noyaa maaih sienx fim weic naaiv ninh zoux nyei jauv cingx daaih haih njoux duqv ninh nyei hmuangv doic weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh maaih buo dauh dorn buo dauh mbuangz, njoux duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv caux ninh auv, yietc zungv hietc dauh, dongh wuom yiemx lungh ndiev nyei ziangh hoc. Ninh njoux cuotv ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei ziangh maengc, weic zuqc ninh maaih nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih benx maaih sienx fim nyei mienh, meih haih njoux duqv meih nyei fu'jueiv, weic zuqc meih nyei sienx fim biux mengh bun fu'jueiv duqv buatc, weic zuqc meih zoux nyei sic fu'jueiv duqv buatc meih nyei nyungc zeiv, liuz fu'jueiv haih hoqc hiuv taux Tin-Hungh yiem meih zoux nyei jauv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo tov Ziouv korv-lienh mbuo nyei maengc. Mbuo jouh Tin-Hungh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh. Se gorngv ih hnoi mbuo Iu-Mienh maaih sienx fim nyei mienh yiem haaix norm laangz, wuov norm laangz ziouc haih buatc mienh sienx Yesu camv jienv faaux, weic zuqc maaih Giduc mienh yiem wuov. Fai haaix norm laangz maaih jiu-baang, wuov norm laangz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc wuov norm jiu-baang oix biux mengh sienx fim nyei nyungc zeiv, bun wuov norm laangz duqv buatc Yesu yiem wuov norm jiu-baang fai yiem wuov Giduc mienh nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih wuov norm laangz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, maaih qangx maaih ziangh hoc haih zoix yungz fai maaih ziangh hoc haih sienx Yesu, duqv qangx muangx haiz kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx ih jaax hnoi mingh taux mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem Janx-Laauv Deic-Bung, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv fai yiem Taiv Guoqv fai maaih ganh norm guoqv. Mv baac mbuo buatc mbuo Iu-Mienh camv nyei dongh yiem camv norm guoqv, ih zanc jiez gorn duqv buatc duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv muangx Ziouv nyei dienx taaih. Liuz ih jaax hnoi maaih ziex nyungc za'eix dongh mbuo haih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo haih maaih lamh hnamv, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv haih njoux mbuo Iu-Mienh. Se gorngv maaih mbuo Iu-Mienh dongh maaih sienx fim, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mbuo Iu-Mienh yaac haih duqv Tin-Hungh korv-lienh, bun ninh mbuo haih sienx Yesu. Cingx daaih mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun gan longx lorz ninh wuov deix mienh. Weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh gen nyei zuiz yaac duqv siouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz nyei waac bun mouz laanh mienh dongh sienx ninh haih duqv nzipc Tin-Hungh nyei buonc. Tin-Hungh mbuox Noyaa taux ninh duqv ninh nyei za'eix. Tin-Hungh bun Noyaa duqv Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc ninh maaih nyei sienx fim yiem Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx, naaiv norm sienx fim, naaiv nyungc sienx fim haih bun meih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, haih bun meih duqv nzipc Tin-Hungh laengz nyei buonc, naaic se tin-dorngh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh oix bun wuov dauh benx ninh nyei naamh nyouz. Meih ni sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv meih sienx kaux Ziouv Yesu, meih ziouc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx liuz, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv zipc Tin-Hungh nyei buonc, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc siou liouh mbuo nyei sienx fim, longc jienv goux longx mbuo nyei sienx fim taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen oix zuqc siou liouh. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc siou liouh mbuo mienh nyei douh zong zeiz hnangv. Ih jaax hnoi mbuo maaih camv dauh mienh hnamv taux mbuo Iu-Mienh, oix siou liouh mbuo mienh waac yaac longx haic nyei oc. Fai oix siou liouh mbuo mienh nyei douh zong nyei jauv, fai siou liouh ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc, zorng-zuqv nyei jauv. Naaiv deix jauv gunv zoux longx nyei, gunv zoux jienv mingh. Mv baac mbuo maiv dungx la'kuqv gorngv, dongh longc jienv jiex dongh mbuo oix zuqc siou liouh nyei, oix zuqc maiv guangc, gauh longc jienv jiex mbuo zorng-zuqv nyei jauv, gauh longc jienv jiex mbuo nyei Iu-Mienh nyei waac, fai gauh longc jienv jiex mbuo Iu-Mienh nyei douh zong, naaic se sienx fim dongh yiem Ziouv Yesu wuov. Oix zuqc siou liouh mbuo nyei sienx fim dongh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei sienx fim, cingx daaih haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo kungx siou liouh ziex nyungc mv baac mbuo maiv duqv siou liouh sienx fim, dongh sienx Yesu nyei sienx fim nor, taux setv mueiz daaih, mbuo siou liouh nyei yietc zungv se maiv maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Nyungc-nyungc dongh mbuo zoux yiem naaiv baamh gen siou liouh zoux nyei, se gorngv kaux bangc sienx fim zoux nyei nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih jaax-zinh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Noyaa maaih sienx fim, ninh gapv nzangv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Maiv gunv lungh ndiev waaic jienv mingh, mv baac Noyaa ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi baamh gen lungh ndiev se hnangv Noyaa nyei ziangh hoc waaic jienv mingh. Mienh zoux ei ganh nyei hnyouv, zoux pa'li pa'laaix camv jienv mingh. Maiv sienx nyei mienh mingh zoux ziex nyungc. Meih ni maaih sienx fim nyei mienh, meih zoux ei Ging-Sou nyei waac fai zoux ei baamh mienh nyei za'eix? Ih jaax hnoi maaih mienh maaic ndie, maaih mienh hopv diuv, maaih mienh zoux saeng-eix ziex nyungc dongh ndau wuov maiv doix Ging-Sou nyei waac. Meih se hnamv mangc gaax, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, deix jauv horpc nyei fai? Mv zuqc hnamv camv, weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh mi'aqv. Mbuo kungx ei jienv Ging-Sou gorngv zoux hnangv. Noyaa mv zuqc cai Tin-Hungh paaiv nyei waac. Noyaa mv zuqc hnamv gorngv Tin-Hungh paaiv naaic horpc fai maiv horpc. Tin-Hungh mbuox ninh gapv nzangv naaic horpc fai maiv horpc. Weic zuqc ndau nqaai maiv maaih wuom, maiv maaih mbiungc daaih ziex hnyangx, wuom hnangv haaix nor haih yiemx lungh ndiev, peix fuc haic. O, se gorngv benx mbuo nor, maaih waac-naaic camv haic. Gorngv benx mbuo nor, hnamv daaih mbuo maiv dingc hnyouv gapv nzangv mv bei, weic zuqc mbuo mbungh mbienv, maiv haih ei Ging-Sou nyei waac. Mv baac Noyaa benx yietc dauh maaih sienx fim. Ninh nyei sienx fim maiv mbungh mbienv. Ninh sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Ninh nyei sienx fim cingx daaih biux mengh cuotv ei jienv joux-joux waac dongh Tin-Hungh paaiv ninh gapv nzangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih nyei sienx fim ni? Meih za'gengh sienx nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac fai? Fai meih corc maaih waac-naaic caux cai jienv gorngv zien fai maiv zien? Meih corc sienx deix maiv sienx deix maaih nyei fai? Fai meih corc gorngv, O Tin-Hungh aac, maaih jauv jaiv sin, maaih waac jaiv sin, maiv oix ei Ging-Sou nyei waac? Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem naaiv hnyangx fai yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, bun mbuo buatc gorngv maaih sienx fim nyei mienh ninh mbuo za'gengh hnangv haaix nor zoux. Ih jaax hnoi mbuo qiemx zuqc sienx fim camv haic, weic zuqc hoqc hiuv baamh gen nyei jauv camv jienv daaih, mienh bangc ganh nyei za'eix, bangc ganh nyei cong-mengh camv jienv faaux, cingx daaih hnamv daaih mv qiemx zuqc sienx fim, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, zien leiz yiem Ging-Sou gorngv mengh, maiv maaih sienx fim nyei mienh fai maiv kaux Tin-Hungh nyei mienh maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se zien leiz. Haaix dauh nanv wuonv, haaix dauh sienx hnangv naaiv ziouc duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Taux setv mueiz tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim. Mbuo nyei sienx fim oix biux mengh bun ga'hlen nyei mienh duqv buatc gorngv meih sienx Yesu, Ziouv Yesu za'gengh korv-lienh yietc tengx meih. Meih nyei sienx fim bun mienh za'gengh tengx duqv ganh dauh. Maiv daan tengx meih ganh nyei maengc hnangv, yaac njoux meih nyei hmuangv doic, njoux mbuo nyei laangz zaangc mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh longc Noyaa nyei maengc njaaux taux mbuo, bun mbuo zuotc yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv meih yiem nyei dorngx, yiem nyei laangz, mienh zoux nyei jauv se hnangv haaix, mienh zoux orqv hnangv haaix, fai mienh zoux haaix nyungc, meih oix zuqc souv wuonv, kaux sienx fim souv wuonv, maiv zuotc, maiv ei jienv. Se gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo maaih sienx fim, weic zuqc sienx fim bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi se nzengc mbuoqc naaiv. Mv baac ndaangc mbuo oix setv mueiz, oix longc diqv dien ziangh hoc bun mbuo hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Oix maaih qangx caux dongh mv sienx Yesu nyei mienh duqv gorngv waac. Se gorngv ih hnoi meih benx daauh nzunc dongh meih muangx haiz dienx taaih, fai benx daauh nzunc dongh meih haiz Ziouv nyei kuv fienx, liuz meih haiz Tin-Hungh mbuox meih oix sienx Yesu, oix goiv hnyouv sienx Yesu nor, mv dungx gamh nziex yaac mv dungx zuov. Gunv koi meih nyei hnyouv ganh mbuox Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, liuz bun Yesu tengx meih. Meih koi hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, fai haih mingh mbuox dongh mbuo nitv fatv haaix dauh hiuv duqv jiu-baang doic fai haaix dauh dongh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ih jaax hnoi haih jiu tong yiem Facebook, yiem internet, haih tong waac mingh taux haaix ndau yaac duqv, dongh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Maaih mienh haih tengx meih duqv, meih ganh yiem hnyouv daux gaux. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh, cingx daaih ih jaax hnoi maiv maaih waac jaiv sin gorngv, ov, mbuo maiv haih muangx Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc Ziouv nyei kuv fienx camv haic buangv lungh ndiev. Weic naaiv se gorngv mbuo oix sienx nor, tov Tin-Hungh tengx meih zoux gong yiem meih hnyouv, mv dungx zuov, weic zuqc meih maiv haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv ei mbuo zoux nyei jauv cuotv liuz sienx kaux Yesu. Liuz dongh sienx liuz nyei ni oc, sienx liuz mv baac leih go Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac liuz oix goiv hnyouv nzuonx tov Ziouv guangc meih zuiz, dungx zaih, dungx zuov, oix zuqc dingc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, gan longx Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Haaix dauh sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei kuv fienx, mbuo buatc taux Noyaa nyei maengc. Ninh benx yietc dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Lungh ndiev mienh waaic jienv mingh, zoux orqv jienv mingh, mv baac ninh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc ninh gan longx Tin-Hungh. Ninh yaac ei jienv Ziouv gorngv nyei waac gapv nzangv weic ninh zoux nyei jauv, zoux nyei sic, cingx daaih njoux duqv ninh nyei hmuangv doic, njoux duqv ninh ganh nyei ziangh maengc hmuangv doic, dongh muangx ninh nyei waac nyei mienh. O hnamv nyei Tin-Hungh aac, tov korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic, dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo hiuv gorngv taux setv mueiz Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi oix dingc zuiz lungh ndiev mienh, hnangv Noyaa nyei ziangh hoc. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, bun yie mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mv mbungh mbienv yiem Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv dingc Tin-Hungh gorngv liuz za'gengh zien, za'gengh hnangv naaic ei jienv cuotv. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv bun yie mbuo gan longx Tin-Hungh, biux mengh cuotv bun yie mbuo muangx ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic njoux yie mbuo nyei lingh wuonh, weic njoux yie mbuo nyei hmuangv doic haih nitv fatv Tin-Hungh, haih leih go baamh gen, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv ziangh jienv taux Yesu dingc zuiz nyei hnoi. O hnamv nyei Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi tov meih korv-lienh jangx taux yie mbuo Iu-Mienh, dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei hnyouv koi zipv meih benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Haaix dauh dongh koi hnyouv zipv Ziouv Yesu ih hnoi, tov meih korv-lienh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yaac tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yie mbuo Iu-Mienh dongh ih hnoi sienx Ziouv nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim, bun ninh mbuo nyei sienx fim za'gengh ziangh jienv maaih maengc nangh nyei sienx fim yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc zoux cuotv. Yie mbuo laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn, tov Ziouv ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.